Akang tsü tuo? Ihsa akang tsü azacha pungba changtsiba mikhu kyole. Jakob müya, tre müya. Hiba akang tsü amüshudu thsange, limih la liba tsidi koro apüm tenü atiuba ko amichahba. Amüi Jisu Khrista-nü monoti te yocho, nührü akang tsü tsuyongnung tenü awüba ko afü tsü jingki tenü awüba lile. Luk 12:23. Chünye nyitsarü adrongnü kuthsi ko lümlong ko nengse nengkong yangchide, palu akang mümüiba amükhiu la changbecho ihsanü ngure. Ho, kuthsi ko lümlong michah nü Abüdongba thsanung kohle. Tange nü akang michah tsü nü Abüdongba mah. Nü koro ko tsi azikyah chacho nünü te mükünyangcho roh-i. Nü külüpbong ko nü lichobong Tsingrang nü te mükünyangre. Akang tsü zanu roh-i anyangnyü tümlangnü zi api piba, anyizelang mükuta sücho kyo lile. Anengse kure müngalanü thüro. Yangthsarü David-nü yocho, anyizelang nü khüm kyo I akang lile. I zanu kongcho kyo lile. Anengse tsiba 10:11. Amüdherüti foreign degree atsa adrong nguba linge, sünung ko tuya mümüdherü yola thrarangnung. Alirü kuthsi adrong yobaba lungku achong adrong thsa yobange, sükhang ailümrü yola alila rüsa künang thrarangnung. Tunüo alilanü külüpcho ko thali ali kangnung. Job 21:26. Abüdongba Tsingrangnü Isaiah azikehrü te yocho, amüi tsurüti tsü za kyoleba sobong. Tunüo arüh tsa ko pümdrong tsacho apüm tsü zanu tenü akhi kyauba. Isaiah 40:6 lanü thenge. Amüi jünirüti, ihsa chah kehba chiye atsa apüm tsü za yongbi khüdu du kyole. Hi khüdu-i alongrinung ko amüshu akango. Hütsünü David yangthsabanü yocho, Abüdongba, nünü I akang khirü thriko. Anengsekhi 39:5. Ihsanü kang adrong kutsüp lungnyüp linyünung. Nü tsurü ko kukhirü tenü müzanyünung. Tase apüm, kuthsi apüm, alimih apüm nü yo thsanyo lümnung. Rom yangthsaba Nero-nü abi pümchila, aparü müpüm yasohcho roh-i, ta ihsa kang tsü mikhu kyo changbenung, michang kyo tabenung. Anengsekhi tsiba 2:3. Hiri chah nünü longlangrüto. Bekhyah kihkhyah shulüm tuepü jünirü hitoi mükünyangsohro. Nyümong khüdu nengdang tuepü hitoi mükhümünguro. Mati 16:26 tsü khiting. Nyüh khüdunü limih atümung chingchoba apu akang changkhang tu chingchonung. Si azikyah tu pehba koro atsa lichocho roh-i. Hiba limih la lurü yongbi roh-i akang akhikyah liyade. Ninglang yanglih akangcheh nguchehcho khütoi akünyangnung. Tunüo hütsüla kang hajar nü hajar Abüdongba jingte linung. Achangka tsü Ibri 13 yong müyanü tu yoro. Tunüo hiba limih la ihsa nengdang lede shulüm yangdi mühle. Ta aronung liba yangdi khüdu nengdang ihsanü yingre. Nagaland la alirütinü Dimapur town la longku thsanung totacho kyo. Amüsarütinü ninglang yanglih la kang hajar thüre liba adesü linung nengdang alicha rungnümnung chehchore.